name is English. Sabi mo yung pangalan mo. Pangalan ko. Oh, my name. Mani. My name. Mani. My name. My name. Very good. Very good. Oh. My name is very good. Sabi mo yung pangalan mo sa kanila. Pangalan ko. Oh. Pakpak mo na, pakpak. Ah, pakpak na, pakpak. My name is Tanggol. Pakpak. Pakpak naman kay Kuya Tanggol. Siyempre, ako si Tokmol. Ang Tokmol. My name is KG, ano? Ako ay galing sa Manila. Ha? Ako galing sa Manila. Ako galing sa Maleta. Ako sa Manila. Ako sa Maleta. Ako sa Manila. Ako sa Maleta. Ako sa Maleta. Di ka kakasya. Ilan taon ka na, Kuya Tanggol? I'm 6 years old. Wow. Ano maging gusto paglaki mo? 7 years old. Okay, sige, ganda na lang. Ayusin mo, nakakahiya, no? Nakakahiya kay mama. Si Mama eh. Ah, Mami! Yung crush ko nandito sa likod. Nagtatagtag ng lechon. sino? Si Nanay. Bakit mo nagustuhan si nanay? Sexy. Ah, ilan taon na po kayo, nanay? Ilan taon na si nanay? Ilan taon na si nanay? Hindi alam. 60? Oh, Ah, I'm Tanggol, 7 years old. Age doesn't matter. wow. Ah, sige, ganda na lang, no? Okay, pakitain na sila kung gano'n ka katalino. Yes, Okay, ano yung favorite subject mo? science. Science. Bigyan mo ko ng science. Si San Goku. Anong sanggoko? Super science. Ayusin mo. Okay, 1, 2, 3, go! Science. Animals. Oh, animals. Animals na 2 paa. Chicken. Very good. Animals na 4 ang paa. 2 chicken. Ayusin mo. Animals na 4 ang paa. Crocodile. Spell crocodile. Dog na lang, dog. Spell dog. D. Oh. D. Ya, ato na mo ko. D. Di ko alam. Ayusin mo. Sige, ganda na lang, no? Okay, gandahan natin yung may birthday. Ano pang may birthday? Ha? Edel. Eden? Eden! Tumuko ka na! Sumuko ka na. Kasi, Eden. Eden! Ah, kanta. Kantahan natin si Eden ng happy birthday. Ayan. Ha? Sige, sige. Okay, wala na ikaw. Hot dog. Hotdog. Happy birthday. Toyo. Toyo. To you. Toyo. Happy birthday. Toyo. To you. To you. Toyo. Happy birthday, happy birthday. Hot dog. Hindi hotdog eh. O sige, ganda na lang, no? Okay, sino gusto umawak kay Kuya Tanggol? O, syempre may birthday muna, no? May Yay! birthday, yes. Ako picture. Dito. Picture, picture. Happy birthday. Picture mo, te. Picture naman. Ang ganda ng ipin mo. Bakit? May absent sa gitna. Picture. Di pumasok. Picture naman, Ah, sige, be. sige. Ah, okay, bata mo na para hindi siya matakot. Sino sige sumawa? Ando nakakulay pula. Ikaw, kuya. Dili. Kakayo mo, Nicolas. Ikaw dago ipin. Ikaw, kuya mo, Nicolas, dali. Dili. Sino ba matapang hawak kay Kuya Tanggol? Dali. May mascot pa. Ikaw, Sino hawak? Kakayo mo, dali. Picture, ah. Kuya mo, picture. Yan. Picture mo, Yan. dali, picture. Sa makita. Ang laki mo. Ha? Ang laki ng tiyan mo. Sige. Ikaw. Ikaw ba? Sa ilong. No. One, two, three, go! Binalan mo kasi. Okay, 1, 2, 3. Tambok. Isa pa. Ay, may birthday. Alin natin? Dali na. Huwag kang matakot, puppet lang siya. Alam niyo ba siya? Isa lang siyang puppet. Picture out, tayo ganda na lang. Lahat na lang ng bata. Lahat ng bata, tayo. Okay, bata. Foto. Bata. Linya mo. Foto. Picture na, picture. Tayo, kasama si Kuya Clown. Okay, picture. Sige, bahala ko.
Ate, picture. Ako man nakauban ra. Ah, tiger. Tiger ka ba? Picture! Tara na! Pa-picture! Ayan. Que portrait. Que portrait, tas One, man. 2, 3, smile! Chucky! Hi, Marga! Hi, Marga! Kailan? Ay, Dion! Sumoko ka na! Ah, picture na, picture, picture. 1, 2, 3, smile! Apel si Kulas. Ah, sige, pasok ka na dito. Karon. Okay, kids. O, likod. Okay, nalingaw mo sa Magic Kids? O, wapata